Sino? Raisa Mi! Raisa Si Mi! Raisa, okay lang sa'yo. Raisa Mi! Idol ko po yan, kaya malaking... Idol ka niya, Raisa! Thank you Ano pala, lang, Ate Charmaine. Go, sisters. Dali, samahan mo si Charmaine. Sayang na sayang, halika. Pilitin niyo muna ako, man. Sige na, Raisa, please. Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig na alay sa'yo. Talaga, mahal pa rin kita. Hindi ka na makakita, lumapit lang si Bimbi. Sa'yo. Ay, wow! Grabe to ang Thank you, studio. Ma'am Charmaine. Thank you po. Kagulo ang Dabber Cat. Oo. Pero di ba, Raisa, sinabi ko na? Oo nga. Hindi Na na, ano? po sayang. Sayang. Kaya ayoko nang kumanta ng sayang na sayang. Mama. Bakit? Hindi na nga po sayang. Ayan. Grabe. Kanta lang naman yun. Opo. Kanta lang naman yun. Grabe naman. Thank you po, Ate Charmaine. Thank you po so much, Ma'am. Thank you, ma'am. Okay na. Thank you na, maybe. Ayun yung maybe. Ayun na, okay na, okay na. Okay na, okay na. Sino may 1,000 dyan? Hindi gagana to kung walang 1,000. Never enough. Sino may 1,000 dyan? Never in 1K. Mamalan ito, meron dito, mamalan. Eto na, eto na, eto na. Eto na. Oh. 1K. Ay, si Bimbi pala may 1,000 eh. Wow. Oh! Wala, 2,000. 2,000? 2,000. 3,000. 3,000. 4,000. 5,000. Diba? Galante. Sagot mo yan, ha? Sure. Oh! Sagot daw 5,000 ni from Bimbi. Ate Never enough. Charmaine? All the shine of 1,000 spotlights